Salamu alaikum. Hátim al Asam ibá honnúa ar ibár kissá ki? Hátim al Asam ibá uggúa bicí bála manúic accíl, bicí Allah subhanahu wa taalar ebadot goréde éndilla uggúa manúic accíl. Tóu marra minal marrat Hátim al Asam ibáye íbar fúañijja manúic loiyóre boiccé dé éçe hójor hotá uiththé. Zehón hójor hotá uiththé, ibáttu hój goríbolla bicí cók aizagói. Tói íbaye górot aiyóre íbar áhalor edde fuainzáindóre hoódde, añí hoóde hój goittó zaiyum, añáttu hoóde hój goríbolla bicí cók aiccé. Tói Hátim al Asam ibá gorif accíl. Tói íbar áhale hoódde ar fuainzáinde hoódde, "Ó baázi, tuñí zailégói añáráre hone hábabo, hone luwabo, añáráttu hoóde uaicca táka foribó." Tói zerfo uggúa gura asé íbattú, íbaye matiyóre uçíyóre hoódde, "Ó baázi, hój goittó zoódde óile zoógói, tuñí hoóde añáráre hábaiyó luwaiyó, walakin rizukor malik hoóde Allah subhanahu wa taala." Eén hoiyóre baforé cejja goijjé, baf hój goittó zaibálla toiyari ói zaiyégói. Tói zaibar agottú ki goijjé, góror modde zendin thiañ foicá accíl, íinoré dui borat goríyoré, ek borat Hátim al Asam íbaye loiyé, ar borat fuainzáindolla eriyóre hój goittó zaiyégói. Tói zehón hój goittó zaiyégói, itará góror modde ek din, dui din, tin din thiañ fúra zaiyégói. Góror modde háibálla ar kessú nái. Tói itará ebala beggúne ki gorér, gura zerfo zennú asé íbaré lum gorér, hoóde tui hoóde tor baforé hoóde cejja goríyoré hoóde hój goittó de féçaiyós, yián añára hontú háiyum, hontú loiyum, góror modde hoóde háibálla kessú nái. Tói gura zerfo gúrfat goillógói, tói Allah subhanahu wa taalattú gura zerfo uwáye dua mager. Tói faj'atan éçe zamana íbar modde amir zendin asé índin wazir ókkolóre loiyóre fara fara gúrito. Tói étunor modde amir fara yíanor modde foóñiccé goi. Foóñiccé dé éçe ilen Hátim al Asamor gór zeddúr asé eddúrot foóñiccé, amirottú bicí fanir tiric laiggé. Tói amir uwáye hoódde wazir ókkolóre, "Añálla hoóde fani soó, añáttu hoóde gola fúa zaiyégói, fani háa foribó." Tói éçe honikkattú fani nái. Yíñot gór haríyan accíl, Hátim al Asam íbar gór accíl, íbar góror dorza baijjé. Baijjé mottor íbar bou neillé górottú, hoódde íbaré, "Eçé hoóde farar modde amir aiccé, amirolla hoóde kessú fani do, amirottú hoóde fanir tiric laiggé." Tói bouye górottú uggúa góra loiyóre fani nela diyé. Tói zehón fani nela diyé, wazire loiyóre fanigún amir uggúare diyégói. Amir uggúaye zehón háiye, amir uggúattú fanín bicí moza laiggé. Tói amir uggúaye fani hái baade waziroré hoódde, "E fanigún har górottú ainnó tuáñra, fanín hoóde bicí moza." Tói wazire hoódde, "Yián hoóde fólanar gór, Hátim al Asam íbar gór." Tói amire Hátim al Asam íbaré siné, kiyólla íba farar modde bicí bála manúic, beggúne siné íbaré. Tói amir uggúaye hoódde, "Alhamdulillah, añára hoóde bála maincór górottú hoóde fani hábaiyí Allah subhanahu wa taalaye." Tói amir uggúaye hoódde, "Hátim al Asam íba hoçé, íbaré hoóde mato, íbaré hoóde añí salam diyum." Eén hoiyóre zehón íbaré mataitó hoiyé, tói wazir uggúaye hoódde, "Íba bóle hój goittó zaiyé, góror modde íba nái." Tói amire hoódde, "Madam añára íbar górottú fani háiyi, hámaha añáttu hoóde íbaré hoóde hadiya diya foribó," eén hoiyóre kisóttu thiañr buñda uggúa nelaiyóre Hátimor góror modde mela maijjé. Tói amir uggúaye yá baade ki hoiyé wazir ókkolóre, "Tuáñra zodi tuáñrar amiroré zodi ador goró dé óile, tuáñrar amire ze hamgán goijjé, tuáñra yó gorí zo." Eén hoiyé mottor amir íbar fúañti boóut manúic ókkol accíl, beggúne ki goijjé, thiañr buñda nela nelaiyóre Hátimor góror modde mela maijjé. Tói Hátimor bou óite fuain óite beggún kúci ói zaigói, farar modde ítarar dilla tuan gorá nái fán ói zaigói, endilla thiañ foicá ói zaigói. Étunor modde gura zerfo zennú asé, íba hañdi uiththé. Tói maa tará taajjub ói zaigói. Hoódde, "Tui kiyólla hañdódde, almofurot tottú háñca foredde thaim íbar modde?" Tói gura zerfo uwáye hoódde, "Uggúa Allar bondaye añárar ikká suk tulíyoré saiyé dé añára tuan gorá zaigói. Fama balakum, Allah subhanahu wa taalaye zodi suk tulí añárar ikká sailé añára hoçé foóñsim goi." Tói kissá uwá durot furaiyé, buzí faijjó buli acá gorír. Dumtum fi riayatillah.